ке, лицей ужаны кутскиз. Капчи ведь вакытъёс ӧй вал, удмурт кыл шоры учкон туж секыт вал. Ултӥясьёсыз но туж трос вал. Кызьы озьы лицей борддоръёсын ӝутӥськиз сыӵе вылӥе, сыӵе паськыт луонлыкъёс сётӥз нылпиослы удмурт кыл? И тӥ? Туж интыяз та юан. Зэмзэ но, со вал перестройка. Ну, мон берло валай ини, тау министерствомылы, отын вераллям выль директорлы: вот сыӵе удмурт группа усьтӥд ке, соку ми тыныд это. Соку мыным со озьы ӧз вера, ӧз монэ шедьтӥзы. Капчи ӧй вал, отын удмурт шедьтӥсьёс ӧй вал. И нылпиос но верало, али ми пе шӧдӥськом вал, ми шоры пе туж кырыж учко вал. Так вот, соку со ӟуч дышетӥсьёс ик, шуом, мынам начальствоос, соос мынэсьтым тросгес валало, валась муртъёс, историк Лещинский Андрей Сергеевич мыным список лэсьтэ, и со шуиз: «Ангелина Ефремовна, вот сое ӧтиськоды, сое ӧтиськоды». Шуисько, ну, мон тодӥсько соосыз. Тӥ малпаськоды, соос мон доры лыктозы, мон ачим но али сыӵе вал. Мон доры лыктозы, шумпотыса лыктозы, соос возьмало соос ӧтемзэс. Озьы ик кутскиз вал со история, но и мыным удалтӥз, что соку тӥни котькин вал котырын, и со кин быгатӥз, кӧня быгатӥз, соослы сётыны тыризы. И пиналъёс будӥзы. Быръем нылпиос вал со. Удмуртъёслэн нылпиоссы ӟучамем вал. Мыным кулэ вал туж ӝог дышетыны соосты удмурт кыллы. И соку Ирина Борисовна Ворожцова, семинар, интенсив, кызьы ужано интенсивной амалэн. Мон нылпиосын ӵош будӥ. Вот мон ачим но сыӵегес вал, и соос но будыны кулэ вал. Но куке кылдӥз Розита Андриановна, куке милям кылдӥз фольклор ансамбль, но со фольклор ансамбль милям луиз визитной карточкамы, со мукет вакыт вал ини. Соку: «О, наши финно-угры вообще выручают. О, финно-угры». Трос ужано луиз ми шоры, асьме ик лицеистъёс мукет сямен мед учкозы шуса. Но умой вал соиз, милям вал трос пияшъёсмы группаын. Со тоже популяризация вал умой. Усто группа люкаськиз, со ласянь но соос ваньмыз вал туж визьмоесь. Соос ваньмыз дышетско вал мукет предметъёсъя но туж умой. Вот соку возьматыны кулэ вал тӥни котыр ласянь. Милемлы уг яра вал середняк луыны. Луыны кулэ вал тужгес визьмоосыз, тужгес ин. Но милям даже нырысетӥ практикамы вал Карелиын. Со, конечно, дунтэк. Собере Эстониын, собере Финляндиын. О, финно-уграм везёт. Вот. Огшоры нокытысь но со, кытысь ке но маке басьтон понна отчы трос понны кулэ. Озьы ведь, тани, ӟуч сямен шуо. Соос дышетскизы куинь ар. Но собере одӥгез но ӧз кыльы дышетскытэк, ваньмыз соос пыризы вузъёсы. МГИМО-е но, РУДН-э но, Москвае, татысь вузъёсы но, кин кытчы пыриз, но кин ке кошкиз Эстоние, но со бергес вал ини. Университетэ пырем беразы удмурт филологие, кызьы шуо вал, университетын удмурт филологиын но куазь воштӥськиз, тӥляд лыктэмъёс бере, шуизы ваньмыз. А соос вылӥгес вал ни мукетъёсызлэсь. Соос уг ке пырало вал ни удмурт кылзылэсь, быгато вал возьматыны, кытын со удмурт кыл вань, то есть конференциосын но, кытын но соос котькытчы пырисько вал. Мон тодӥсько, «Студенческая весна» фестивальын но соос лэсьтӥзы вал соку переворот, шуом. Но соку ини Оля Урасиноваос вал отын. Нырысетӥосызлы секыт вал, котьку но нырысьёслы секыт. Но мукет ласянь соослы ик шудоесь вал. Тужгес трос кужым пыртэмын вал соослы. Туж тросэз ӧз кыле Удмуртие. Сомында тодон-валан сётэмын, кужым сётэмын, а Удмуртие кылемъёс ӧжыт. Яке мон янгышасько-а? Удмуртие кылемъёс трос соос. Трос, пӧртэм интыосын ужало, но, шуом, тужгес яркытъёсыз кошкизы. Соку вал луонлык. Дышетскемед потэ ке Европаын, вань программа. Эрасмус программа, собере мукет программа вал. Со чапак финн-угор студентъёслы, удмуртъёслы, Удмуртиысь удмуртъёслы, поръёслы, мынэмед ке потэ, значит, мордва. И отын Тарту университет котьку но соин данъяське вал. Соос отчы мынӥзы дунтэк, Европаын дышетскон дунэн. со программаен, но кин ке но кылиз, кин ке но бертӥз берен. Али но соослы вань луонлык дышетскыны, шуом, студентъёслы, аспирантурае мыныны но мар, научной ужен вырыны. Венгриын но вань сыӵе луонлык, Финляндиын вань сыӵе программаос, Франциын даже вань финн-угор университет. Со сярысь нылпиослы ми соку ик верамы. Тросэз уг тодо ук школаосын тани, кызьы отчы шедёно но мар. Егитъёс, шуом, тужгес но нылъёс, кин кошкиз. Соослы семья кылдытоно, ар ортче, дышетскон со туж умой, но семья кылдытоно. И тросэз тани нылъёс отчы кылё, соос отчы быземен, шуом. Но мон шуо, тани Инга Игнатьева, солэн, шуом, картэз коми, со отысь лыктэмын. Лицейын дышетскыку ми ик соос тодматскизы ни вал, милям вал проектмы коми гимназиен ӵош. Соослэн нылпиоссы верасько одӥг кадь комиен, одӥг кадь удмурт кылын, но монэ суратэк, со сяна соос верасько англи кылын, соос ачиз верасько ӟуч кылын, но одно ик эстон кылын. Номыр но ӧз сӧриськы. Коля коми понна, культура понна трос ужа, вот, Инга психолог, и со асьме удмуртъёслы, шуом, трос юрттэт сётэ, как психолог. Соос уло одӥг, кызьы, одӥг семьяен кадь. Соос пельнянь но дэмен куто, пиналъёссы соослэн верасько. Сидоровъёс, шуом, удмурт мультикъёс лэсьтыны кутскизы ваньмызлэсь вазь, и соослэн мультфильмъёссы туж ӟечесь, нылпиоссы шатыр верасько удмурт сямен. И ог-огзэс уг вунэто, кин быземын мукет финно-угор калыклы, шуом, эстонецлы но быземъёсыз вань. Соослэн но нылпиоссы верасько ӟуч кылын но, удмурт кылын но, эстон кылын но. Света Едыгарова туж трос ужа наукаын. Со улэ Финляндиын табере, Эстониын дышетскем бераз, со отын дышетэ, со лэсьтэ проектъёс, со блогер, со удмурт блогер, со гожъя удмурт кылын. Мон юаны турттӥсько вал мукетыз сярысь. Соос сыӵе кужмо ӧнерчиос, специалистъёс луэмын бере, соос быдэс, шуом, революция лэсьтӥзы бере, шуом, университетын, лицейын, татын кужмо специалистъёс луыса, трос лэсьтыны быгатысалзы. Соин жаль уг поты-а? Мынам но со пӧськые. Но шуом али тани Катя Сунцова, Балезиноысь, мыным ыстэ рукописьсэ. Со люкам трос-трос эмъюм турымъёс сярысь материал, татчы бертыса. Татын солы книга поттыны, не знаю, кӧня ар кулэ ук, коньдон утчаны но, мар но, мар но. Но со туртте поттыны чебер, буёло суредъёсын, шуом, чебер книгаез кие басьтэм потэ, солы эшшо но трос кулэ коньдон. Но отын со Венгриын ужаса, Венгриын со ужа, со гожъя удмурт шаер сярысь, но со книга татчы вӧлмоз. Яке Оля улэ Москваын, Урасинова, со берыктэ, шуом, со шедьтэ французэз, кудӥз сётэ солы коньдон, со берыктэ «Пичи принцесса» Сент-Экзюперилэсь. Со поттэ татын, татчы со вае коньдон, асьме Удмуртие. И со сётъя книгаоссэ дунтэк удмуртъёслы. А то татын ке пукса, со сое лэсьтысал. Луонлыкъёс бадӟымесьгес палэнын. Озьы луо. Луонлыкъёс бадӟым, и соос валаны кулэ со луонлыкъёс, шедьтыны кулэ, соослэн мылкыдзы мед луоз сое лэсьтыны. А так, та границаос калыкъёсын малпамын, но соослэн ужзы асьме егитъёслэсь но мылкыдзэс ӝутэ, вераса. Кин ке но ветлэ отчы дышетскыны но берытске, шуом, асьмелэн тодмо кырӟасьмы. Коли. Коли отын улэ, то со венгерский университетын ужа, то удмурт университет, но со удмурт материалэн ужа, экспедициос татчы пота, кин сётэ солы коньдонэз, отысь со басьтэ. Финн-угор эшъяськон со понна ик со умой, ваньмыз тазьы ваче ки кутскыса, ог-огзы лыдто кадь. Удмуртъёс ваньзы сое валасалзы ке, соос кужмогес луысалзы, соослы сое вуттэм потэ, вот тӥ эн пытсаське ас дуннеяды. Тӥ возьматэ, тӥляд пушкады котьмар вань. А куазь ведь воштӥськиз ини. Тани мон доры ветло курсъёсы адямиос. Марлы соос лыкто? Азьло ӧжыт гинэ вал ветлӥсьёс, али трос ини курсъёс. А соос мукет сямен учкыны кутскизы асьме шоры. Йырмес вылэгес возёно, но одӥгез умойтэм. Нылпиосмы уг верасько удмурт сямен. Вот кунгож сьӧрын верасько, татын уг малы. Малы? Анай-атайёслэн культуразы, валанзы уг тырмы на та дырозь. Ми кыдёкын али пеймытын пукиськом. А дырозь что? Соослы весь валэктон уж нуыны кулэ. То одӥг кыл со, одӥг дунне, кык кыл, кык дунне, куинь дунне. Тынад йырад туж трос интыез. И тон, тынад дуннеед уз зырме кыкетӥ кылын. Асьмеос сотэк но узыресь, кык кылмы асьмелэн. Асьмеос вераськиськом ӟуч кылын но. Асьмеос котькинлэсь но котырысьтымы ӟучъёс, шуом, одӥг кылын, ну, вождэс медам вае ӟучъёс, одӥг кылын вераськись ӟучъёс сярысь. Со сярысь узыргес, асьмелэн вань чебер дӥськутъёсмы, кыӵе умой. Нош тон мае возьматод? Ми кырӟаськом кырӟан, а тон кыӵе кырӟанэд тодӥськод? Милям вань пельняньмы но, перепечмы но, зэмос культурной адями, со туж гажатӥ сыӵе маръёсыз ке. Мон доры ветло ук трос куноос. Перепеч но сиыны юри лыкто, табань но мар со юало. Соин ик йырмес вылэ возьыны кулэ, и нылпиосмес дышетоно вераськыны. Собере медам шуэ, марлы тон монэ ӧд дышеты. Вот со тужгес бадӟым сьӧлык, тон нылпиостэк ӧд дышеты. Кызьы мынам нылы шуэ. Вот мынам вань мунёе. Сыӵе чебер мунё, сыӵе дуно чебер. Но мон сое тыныд уг сёты, мон сое сандыке пытсало. Со вераськоно гинэ, ну, со школаын уг дышето, школаын уг дышето. Да дышетскоз со гожъяськыны, асьмелэн ӟуч кылмы вань, сыӵе ик букваосын гожъяськоз. Но то мед вераськоз. Вань вот, вань анай-атайёслы, егитъёслы но, вань ӵужанайёслы, песянайёслы вераме потэ. Кырӟалэ нылпиостылы, вераське соосын удмурт сямен. Собере мынэсьтым юало, нош аслад верасько-а, нош верасько. Верасько. Мынам внуке армиын телефонтӥ мыным шуэ: «Ӵужанай, мон кышкасько, мон нырысетӥзэ постын чылкыт удмурт кылэм». А улэ оло кытын. Татын улӥсез но, татын улӥсез но, Сонечка шуэ: «Ӵужанай, тон нош ик ӟуч кылэ потӥд». Ну, астэ, со уж со, труд, асьмелэн котькытын ӟуч кыл. Но пичи пиналлэн али валанэз ӧвӧл. Таиз ӟуч кыл, таиз ӵужанайлэн кылыз, таиз кинлэн кылыз. Секыт ӧвӧл, вераськоно гинэ. Ваньмызлы вераме потэ озьы. Соку школаосын но усьтӥськозы удмурт кыл, дышетскыны мынӥсьёс луозы. Соку кылмы но уз быры. Ангелина Ефремовна, тӥ дышетӥсь. Тӥ вожаськоды вал асьтэлэсь анайдэс мукет нылпиослы ӧжытгес саклык висъя шуыса. Нош тӥляд нылпиосты, тӥляд нылъёсты вожало вал-а, ӧжытгес саклык висъяськоды шуыса солы? Вожало вал. Соос мыным уг верало вал, табере верало ни. Тон весь тетрадьёсын, тон весь отын, отын, оло кытын. Ну, соиз умой. Нылъёсы монэн ӵош дышетскизы лицейын, соку ини ми ваньмы дэмен. Соку милям папамы вожа вал ини. Ага. Тӥ нош ик лицеяды кошкиськоды-а, бара? Вот. Табере со шумпотэ ини. Шумпотэ, нылъёс, пиос верасько ваньмыз удмурт сямен. Вот, соос удмурт культурамес гажало, шуом так. Асьсэды но обидьыны уз сётэ нылпиосэз но. Милям династия, шуом. Мынам нылы дышетэ эстон кыллы, ӟуч школаын ужа. Со дышетӥсь, мон малпасько вал-а, со дышетӥсь луоз шуыса. Ну, со озьы пӧрмиз, и со монэ дышетэ, кызьы Европаын дышето кылъёсты. Но со мыным пӧртэм амалъёс. Мукетыз нылы дышетэ кырӟаны музыкалы. Музыка крезьгуро школаын. Вот, кырӟаны но пианиноен шудыны, шуом. Со шуэ вал, мон дышетӥсь уг луы. Мон малпасько, ну, тон дышетӥсь ӧвӧл, но тон дышетӥсь ужаськод, мукет школаын но тон ужаськод. Ну, вот, адӟом, кин азьланьтоз сюресмес, но, шуом, луэ ини тани анае, собере ми, нылпиосы, собере милям нылпиосмы, внукъёс но мынӥзы ке, со воксё бадӟым династия луэ ини. Ангелина Ефремовна, юаме потэ удмурт кылъя курсъёс сярысь. Соос тӥледыз ӝожомыто яке шумпотто? Адямиос лыкто яке уг лыкто? Кыӵе мылкыдъёсын лыкто? И со мылкыд воштӥське-а? Умой юан. Умой юан, интыяз юан, сюлэм висёнэз вал али мынам. Ми кемалась ужаськом ини курсъёсын, 2008-тӥ арысен. Огшоры кружок бордысен, нош али ми басьтӥським, ми, со дышетӥсьёс. Милям вань огазеяськонмы, солэн нимыз «Выжы». Кин удмурт кыллы дышетэ, анай кыллы, шуом, не только удмурт кыллы, анай кыллы дышетэ, ми соосыз проектъёсамы кутӥськом. Но ми ужаськомы пӧртэм выль технологиосъя но, шуом, нылпиосыз ми дышетӥськом, мар со сыӵе дебаты, асьсэды малпандэ адямиослы культурно вераны. туж умой технология, но мукет. А таиз курсъёс со, шуом, со технология ӧвӧл, но со сыӵе проект, кытчы котькинлэн но пыриськемез луэ, и со арысь аре, ваньмыз тодо ини, Европаын но тодо ини. Мон учки, интернетын гожто: «А чё, говорит, в Удмуртии там везде курсы есть. Идёшь и записываешься, и всё». Ну, везде ӧвӧл но, значит, озьы малпало, значит, сое лэсьтыны кулэ. Милям вань сыӵе, юри ми лэсьтӥм анкета, мар сое татчы ваиз. И тужгес но со тунсыко. А собере потыкуз со гожтэ мылкыдзэ, мар солэн воштӥськиз йыраз, кытын со будӥз, валанэз кыӵе будӥз. Не только со мар карыны мон гожъяськыны дыши, лыдӟиськыны дыши шуыса гожтэ. Милям Красногорскойын туж умой ужа Галина Князева, со анай-атайёсыз, пиналъёсыз, ваньзэ люка ини. Но кин шуиз, что курсы вот только для взрослых, если тынад вань ке. Вот отын ик как раз нылпиен, анай-атаен но ведь герӟасько, со юа. Яра вал озьы ужаны, мон шуисько, так тон вообще молодец. Ваньмызлы озьы яра. Мон дорам но то атай лыктэ кык пиналъёсыныз, анайёс но ваё, то бабушка ветлэ, одӥгез то шуэ: мынам пе Кузебай Герд гимназиын дышетске нылпие, мыным пе нылы задание сётӥз, сое дышетоно. А мынам пе удмурт кылы вунӥз ини, ну, пӧртэм, пӧртэм мотивъёс ваё. Так вот, со курсъёс, курсы удмуртского языка, мон шуысал, отчы воксё пересь муртъёс но лыкто ук. Соослы, видимо, верало, чтобы, ну, память там, языки надо изучать. Лыкто но шунало. Соослы кулэ калык пӧлы потыны. Гуртын-то ведь умой пересьёслы. Соос ог-огзэс тодо, соос тани бурановский бабушкаос ансамбле люкасько, мукетъёс пукыны ветло ог-огзы доры. А татын город кин доры мыноз? Вот татчы лыктыса, соос это шунало, шуо, мы прямо растаяли, шуо соос куд-огез. Но эйфория ӧвӧл, конечно. Милям ӧвӧл юри лэсьтэм учебникъёсмы, милям ӧвӧл курсъёсмы онлайн. Вот со бордын ужано, тани Оля Урасинова Москваысен ужа. Туж шумпотӥсько со понна. Туэ со ютубе поттӥз ни урокъёссэ. Вот. Туж умой. Али ми тӥни со немецен вераськиськом, со но шуэ, мынам пе потэ сыӵе лэсьтэме. Олилэн кадь, шуэ, со Екатеринбургын пуке, со Олилэсь но урокъёссэ учке, татысь но урокъёсты учке, и туж шуисько, мон кулэ ӧвӧл ни дыр. Не надо путать, шуэ со, мынам пе тӥледын индивидуальное общение тоже мыным яра. А лыктӥсьёс йыло-а? Мылкыд карисьёс йыло-а? Да. Али как раз популярность набирает. Видимо, дома засиделись. Ми туэ Завьяловоын усьтӥм. Асьсэос жингыртӥзы. Обычно я звоню, говорю, не открыт ли нам у вас? Ещё курисько на вал. А музейын ужалоз туэ. Перевозчиковен Швецоваос ужалозы. А кылем арын ӧжыт луиз ни вал. Кышкасько, неужели пытсаломы ни шуса. Кызьы озьы пӧрме, удмуртъёслы аслаз кылыз тунсыко ӧвӧл, а палэнысь калыклы со тунсыко? Кызьы со озьы луэ? Асьтэлэн юанды вал ук, малы удмурт кыллы сыӵе отношение. Со асьмелэн ӧз на сузяськы на йырмы. Со удмурт кыл со кухняын, со удмурт кыл со гуртын, а шуо, марлы кулэ со удмурт кылэд, тон институтэ пырод, тон городэ мынод, акцентэд луоз. А асьмелэн, шуисько, татын Ижын ӟучъёс ваньмыз акцентэн верасько. Ӟучъёс но. Вот, акцентэд луоз. Самый-самый, ни со, и уг лэзё нылпиоссэс, лэзё, он пе, со пе ӟуч кылын пе дышетскоз. А собере адямиос йырсизэс ишкало тӥни. Малы монэ дышетӥллямтэ. Самый бадӟым узырлы кошкиз. Акцентэз можно изжить, а с другой стороны, со тынад паспортэд. Но, ну шо, тон пе акцентэн вераськиськод, ну, конечно, я же вам не русская, шуисько, тон, я ведь удмуртка. Ага, мон шуисько, зато мон тӥлесьтыд но кылдэс тодӥсько, аслэсьтым но. А куке но кин ке: «А, у тебя шпионский язык есть?» Да. Шедьтоно амалъёс, кызьы шуод. Быдтоно уг яра удмурт кыллы, пушкад со улэ бере, кирпотоно ӧвӧл солэсь, шуисько мон. Акцентэд ке вань, ну, вань. Вань. Это, если быдтэмед ке потэ со. Москвае мын но ул, быроз соку ик акать начнёшь. Но ведь тон ӟуч уд луы, москвичка тон уд луы, но всё равно удмурт кылёд. И тон шоры озьы учко: ой, аслэсьтыз личностьсэ ватэ, происхождениезэ ватэ, и кин тонэ гажалоз? Удмурт кылмы — со асьмелэн узырлыкмы. Вот, со асьмелэн наследство кельтэмын. Асьмеос ке ӧм вераське туэ, кин, котькин но озьы мед малпалоз. Медам кесяськы. Милям школаямы удмурт кылмы ӧвӧл, так тон семьяед дышеты. Марлы солы кулэ обязательно грамматика. Чик но, ачиз собере гожъяськыны кутскоз. Мон доры то али лыкто сыӵе муртъёс ук. Мон, пе, мар но со валасько но, гожъяськыны уг быгатӥськы. А вот гожты али тон татчы тани книга кылэз гожты. Так это по-русски, на школе. Одӥг кадь милям звукъёс. Вот, и так далее. Ну, вот это, мукет палыз ини. Дышетыны мукет, тодӥсьтэм муртэд дышетыны кыллы, соиз мукет. А тынад семьяяд ке ӧд дышеты тон, со тынад бадӟым сьӧлыкед. Мӧйыослы, может, уд сёты ни, а егитъёслы-то. Асьмелэн мукет ведь егитъёс будо, соос ӟечесь, соос лэсьто трос. Вот, мон шуисько, поколение будӥз син азьын, и шумпотоно, а мукетъёсызлы йырзэс, йырвизьзэс сузяно. Кызьы мынам шуэ вал анае: дышетӥсь со самой умой уж, шуэ вал. Тон адямиосын ужаськод, тон соослэсь синзэс усьтӥськод. Да? Ашальчи Оки кадь, Ашальчи Оки но синзэс эмъя вал и усьтэ вал. Но мыным Ашальчи дорозь кыдёкын, но мон туж шумпотӥсько. Кӧня ке но муртлэсь йырзэ берыктӥ шуыса. Тӥ дышетӥсь. Нош асьтэ улонды шоры учконо ке, вот дышетӥсьлэн синмыныз, кыӵе дунъет сётысалды, кыӵе оценка пуктысалды? Нырысь ик мон туж ӟеч дышетӥсь ӧвӧл на ай. Мон котьмар карыны уг быгатӥськы аслам интыям. Мон ещё дышетско али. Дышетӥсь кыллы дунъет сыӵе мон, ну, на тройку так. А вот асме мон туж, шуом, пыкылӥсько, дырыз дыръя мон ӧй кутскы гожъяськыны. Одӥг гинэ мурт ӧз вера, тыныд гожъяськыны кулэ шуыса. Со, вот, со дунъет мынам, значит, туж улын. Гожъяськоно одно ик. Если сюлмыд ке куртче, вань ке тынад мар. Ӧжыт мон лыдӟиськи. Ӧжыт мон лыдӟиськисько. Эшшо сомында лыдӟымтэ книгаос вань али, а книга со туж умой инты, дышетскон инты. Али таӵе вакыт, лыдӟиськон вакыт. Мынам луэ уйбыт лыдӟиськыса пукеме, трамвайын лыдӟиськыны туж умой, телефонын лыдӟиськыны луэ. Макем тросгес лыдӟиськиськод, эшшо валаськод, а макем тросгес тон ӧд на лыдӟы на али. Со уж ласянь, дышетӥсь ласянь. А вань калыкез дышеты шуоно, мынам вань калыкез дышетэме потэ. Соин ик со мынам кизили, хотя бы кин котырам вань, соос, кин мон доры лыктэ, соослы ӟеч дышетоно. Куддыръя мон азьтэмъяськисько кадь потӥсько мон. Учебник гожтыны кулэ на эшшо, курсъёсын ужаны одно ик. Милям вань учебникмы, но со ӧжытак вужмиз ини. Ну, трос интыос, кытын оценка пуктӥськод аслыд. Азьтэм трос. Дыр уг тырмы шуиськом, дыр тырме. Со чемодан кадь, дыр со чемодан. Макем отчы лачмыд тырид, сокем трос тэре. Ой, кыӵе чурыт куронъёс пуктӥськоды тӥ асьтэ азе. Так, кыӵе улон ӟеч, кыӵе улон умой, кыӵе мынам уже умой. Мон сыӵе шумпотыса мынӥсько калык доры, а эшшо но шумпотыса бертӥсько. Оскем уг поты, улонлэн кыкетӥ палыз потӥз ини шуыса. Малпам уг поты. Малпам но уг поты, оскем но уг поты. Улэм потэ, ужам потэ. Мынам мамае 92 аресозь улӥз. Но со эшшо но улысал на, но туж зол шуккиськем со усьтыса. Но со шуэ вал: чыган кышно, пе, мыным тазьы шуэ. Кема улод. Тынад, пе, адӟем. Так мон анаелэн нылыз, мон но кема уло ай. А эшшо одӥг бадӟым малпанэ вай ай. Изостудие гожтӥсько ай. Мон тӥледлы туж бадӟым тау шуисько лыктэмды понна, и туж бадӟым тау шуисько вот сыӵе мур вераськон понна. Нош мон тӥледлы туж тау карисько ӧтемды понна, ӟеч темаен мон вераськисько но вераськисько. Шумпотӥсько, калык кылоз вераськемез но, мар ке но сярысь малпаськыны кутскоз. Мон дышетӥсь ук. Туж бадӟым тау. Туннэ ми дорын вал Ангелина Ефремовна Решетникова. Выль куноен но солэн улон сюресэныз, улон шоры учкоменыз тодматском арня ортчыса. Ӟеч луэ.